Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan ne Wand. Ekj ran! Un ekj lod die enn, met ons toop to ranen. Hia well wie eene goode Tiet han un doabie Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag dien Radio enjeschalt hast ooda opp YouTube best, wua emma du ons hieren ooda kjikjen deist. Sie jesäajent. Un vondoag sie ekj wada en Mexiko. Mexiko haft aul sea scheenet Äten jehaut. Un haft mie sea scheen jegonen. Un welkom, Steve. Dankscheen. Jo, Steve Wall es, ekj jleew, een Kjnäaje, oba daut woat hee selfst sajen. Un hee es daut ieeschte Mol opp dit Program un ekj sie uk daut ieeschte Mol en Mexiko. Veleicht es et doawäajen, daut hee daut ieeschte Mol hia es. Sonst wudd hee jlikj aul mea Mol jewast sennen. Soo, Steve, kaust du mol eemol sajen, wäa best du? Jo, ieescht välmol dankscheen fa enloden. Un mien Nomen es Steve Wall, soo aus du aul sätst. Un ekj won hia met miene Fru un Famielje nu en Cuauhtémoc Jäajent hia en Chihuahua, Mexiko. Ekj un miene Fru sent beid en Kanada jebuaren un oppjewossen, en Ontario. Un wie trocken hia no Mexiko, veleicht 2 Wäakj no daut wie ons befrieden. Un daut sent nu aul 13 Joa trigj, disen Moonat. Wow, aha. Soo, nu sent wie hia aul fa 13 Joa. Dit es nu äwa däm ons Tus, wua wie ons Hus han, jo. Un june Kjinja, ooda jie han Kjinja, nich soo? Jo, wie han vea Kjinja. Elsta es 11 un dan 9 un dan 7 un dan 4. Un onse Kjinja sent aula hia jebuaren. Dit es waut see aus Tus kjanen. Jo. Jo. México toda la vida. Jo. Sea scheen. Soo, Steve Wall es een Pastor hia von Lebenswasser Kjoakj, wua dit uk krakjt oppjenomen woat un wua wie nu krakjt hia bennen sent. Jo. Soo, oba du best nich emma Pastor jewast von dise Kjoakj. Kaust du eefach mol aunfangen to vetalen, waut es dien Zeichnis? Waut haft Gott en dien Läwen jedonen? Woo wia diene Jeschicht met Gott? Jo. Na, ekj sie en christlichet Heim oppjewossen. Ekj wia 10 Joa oolt, aus mien Papa mol een Prädja wort en de Kjoakj. Miene Elren fungen eene niee Kjoakj aun, krakjt en Kanada. Un daut wia eene Kjoakj, waut besondasch aunjefongen wia fa plautdietsche Menschen. Okay. Äwa däm jinkj daut no Enjelsch. Aha. Oba soo, ekj sie en eene Kjoakj oppjewossen, jo, soo em Gloowen oppjewossen, soo wudd wie sajen. Un oba aus ekj en de Jugendjoaren wia, ekj haud nich eene sea deepe perseenliche Jemeenschoft met Jesus. Ekj wia bekaunt met de Bibel un de Jeschichten un en Sindachschool oppjewossen. Un wan see wudden Froagen han äwa de Bibel ooda biblische Jeschichten, ekj wudd dee aula jewist han. Aha. Jo, ekj wia emma de ieeschta reed om de Auntwuat jäwen ooda dän Varsch finjen ooda waut emma daut wia. Oba de perseenliche Jemeenschoft jinkj nich soo deep. Aha. Ekj feeld emma von junk aun aul, ekj feeld mie soo aus doa wia een Roop opp mien Läwen, oba ekj wist nich krakjt, waut daut meenen deed, ooda woo daut wudd passieren. Un dan, soo, du wieescht christlich, well wie sajen, oba nich werkjlich en eene Jemeenschoft. Krakjt. Soo, woo kunn daut endren, daut du Jesus fungst? Daut passieed, ekj weet nich emma krakjt dän Dach, wua ekj Jesus aunneem, oba ekj weet dän Dach, wua hee mie fresch aunstekjen deed, wudd ekj sajen, met de Heilje Jeist. Un daut passieed aul een Schoof lota en mien Läwen, waut daut passieren deed, daut es aul no daut wie ons befrieden. Wow. Ekj wia, ekj meen, ekj haud Jesus aunjenomen, oba de perseenliche Jemeenschoft, soo aus ekj säd, dee wia nich sea stoakj. Aha. Wie trocken aul äwa däm no Mexiko, soo aus ekj aul säd, ekj un miene Fru, een poa Wäakj no daut wie ons befrieden. Un ekj schauft hia en negocio. Un wie hauden uk met Jugend to doonen. Jugendoabeit, soo aus Jugenddeenst, woo wie kjennen sajen. Aha, es daut een Jugendleida? Een bät soo, oba daut wia nich Poat von de Kjoakj. Okay, daut wia een Dinkj, waut bie de Kjoakjen wieren, wua de Jugend aula welkom wieren un dan von woo ne Kjoakj see kjeemen. Soo, daut wia nich ne Kjoakj, daut wia bloos een Tiet, waut wie toop hauden, wua de Jugend von dise Omjäwent eemol de Moonat toop kjeem. Wie hauden some Sport, wie hauden some Bibellia un Leeda un soo waut, toom Jugend oppbuen. Wow. Soo, daut es waut wie hia deeden. Daut wort actually krakjt en dit Jebied mol jedonen, ver daut ne Kjoakj wort. Oh, okay. Jo, dit wia mol een Gimnasio. Oh, daut. Un wie buden disen Jebied dan mol aus Poat von dän Jugenddeenst, waut wie dan deeden. Jo. Un soo dan kjeemen wie krakjt hia toop. Un dan lota wort dit ne Kjoakj un Nu lat et bät aundasch aus een Gymnasium, oba daut es mol Aunfank. Ah, daut es interessaunt to weeten. Ekj hab Lebenswasser Kjoakj foaken äwa Facebook jeseenen, Facebook Live, ooda uk, du hast jiede Wäakj een Video em Facebook uk. Soo, wan jie daut mea seenen wellen, dan schrieft eefach Lebenswasser em Facebook nenn, dan woa jie een Deel von Steve, uk von sien Dad, jleew ekj, nu uk finjen. Un uk een Deel aundre Menschen, feine Musikj, sea feine Kjoakj, wudd ekj sajen, jo. Jo, soo, Gott schauft en mien Läwen. Un ekj haud nich, soo aus ekj aul säd, nich eene Jemeenschoft met am. Un haud mie irjentwua enne Akj nenjejoacht, ut mie selfst. Un en dee Tiet, dan roopt Gott to mie. Un hee halpt mie doa rut. Hee holt mie doa rut. Un daut es wua ekj wudd sajen, waut mien jeistlichet Läwen fresch aunjestekjt wort. Ekj wia actually opp eene Reis, ekj kaun noch gaunz kloa denkjen, ekj un miene Fru, wie wieren opp eene Reis, krakjt trigj no Kanada. Un see wia met mie doa em Koa un ekj horcht some Bootschoften, ooda irjentwaut jinkj ekj doa derch, bloos opp eene Reis. Un dan opp eemol kjeem mie daut soo aun, opp eemol docht mie daut opp. Ekj jleew, ekj jinkj derch dän Hebräabreef, dän Buak, un dee räd doa von Gloowen. Un waut Gloowen werkjlich meent. Un daut Gloowen haft nuscht to doonen met, ooda soo aus Gott woat mie nich aunnämen wäajen miene Woakjen. Jo, okay. Hee woat mie aunnämen wäajen Gloowen en am. Un daut de Gloowen en am auleen es jenuach fa de Radunk. Jo, aha. Un dan de Woakjen, waut wie, de goode Dinja, waut wie en ons Läwen haben, dee komen dan ut dän Gloowen rut. Jo. Oba daut es nich daut daut ons de Jemeenschoft jeft met Gott. Jo. Dan opp eemol docht mie daut opp. Un de Heilje Jeist brukt daut en mien Läwen, toom mie weeten loten, ooda toom mie fresch aunstekjen fa am, wudd ekj sajen. Soo, dan, waut passieed, aus du dan irjentwaut dit niee Fia jekjräajen haudst? Waut deed doa rom die passieren? Endat daut waut? Mien gaunzet Läwen veendat. Okay. Un ekj hab foaken met miene Fru doaräwa jerät, see sajcht uk daut ekj wort een gaunz niea Mensch. Okay. Un gaunz, ekj kunn opp eemol de Bibel kloara vestonen. Aha. Ekj wia bejeistat om jeistelje Dinja. Ekj haud eene deepre Leew fa aundre Menschen, toom mie halpen. De Aunbädunk, miene Aunbädungstiet wort fresch aunjestekjt, ooda soo aus, daut wort läwendja fa mie, de Jemeenschoft. Ekj go trigj, ekj go emma trigj no de Jemeenschoft. Soo aus daut Gott werkjlich ons Frint es, un wie vetalen met am, krakjt soo aus ekj un du hia vetalen. Un hee es nich een dolla Gott, waut wiet auf opp een Stool sett un reed ons to strofen, soo schwind. Wan daut nich? Jo. Un soo, hee wort opp eemol een perseenlicha Voda, een himlischa Voda fa mie. Ekj saj nich, daut Gott ons niemols trajchtwiesen deit, secha deit hee, ons fält daut aula. Oba et es nich, daut hee doa bloos reed es. Ekj haud maunchmol daut Bilt, daut Gott wia een dolla Gott, wiet auf, reed toom strofen. Un daut es soo wiet aus et jinkj. Reed met eene Pitch. Jo, met eene Pitch. Wow, daut es wundaboa, daut Gott die, ekj finj daut emma goot, wan Gott Menschen brucken deit, toom eenen ruthäwen ut eene Situation. Oba waut ekj uk foaken hia, un besonda en dise Zeichnis en Ekjran, daut doa kjemt een Moment, wua daut bloos Gott un de Mensch es, wua daut opp eemol, boef, es doa eene Jemeenschoft, doa passieet waut, waut wie nich erkjläaren kjennen, wan waut een Mensch opp eemol well no Gott komen, am sieekjen well, sinjen well, aunbäden, waut emma doa, waut hee dan kjricht well. Soo, waut passieet dan wieda en dien Läwen? Dan, soo aus dit passieed opp eene Reis, krakjt no Kanada, wie fuaren trigj toom miene Fru äare Elren besieekjen. Dan kjeemen wie trigj. Un dan funk et aun to entwekjlen, Gott sien Roop opp mien Läwen, opp ons Läwen em Deenst. Un krakjt en de Kjoakj, Dinja dreiden wieda un daut kjeem opp eemol soo wiet, some Joaren, nu daut dieed Joaren, daut es nich aules. Jo, du vetalst nu een poa Minuten waut aun Joaren jedoat haft, jo. Daut wia äwa some Joaren, oba ekj wos sea, un Gott funk mie aun reed to moaken fa daut, waut hee mie too jeroopen haud. Hee funk mie aun opp een deepren Wajch reed to moaken. Soo, ekj deed eene Schoof Tiet jäwen toom Bibel studieren ooda bekaunda woaren met de Bibel. Ekj neem Tiet toom wausen, even en mien Plautdietsch. Doa wort fresch een Hunga en mie aunjestekjt toom Plautdietsch bäta lieren. Wiels ekj kunn aul feelen, daut de Roop, waut Gott opp mien Läwen haud, haud met Plautdietsch to doonen. Wow, aha. Jo, groots krakjt en Kanada oppjewossen, wie räden nich emma Plautdietsch. Ekj wist Plautdietsch von kjlien aun, oba daut wia nich miene Hauptsproak. Jo, du haudst Enjlisch aus diene, un uk en de School, nich soo? Jo, krakjt, Enjlisch en de School. Un soo, ekj must mie daut lieren, de Bibel läsen opp Plautdietsch. Un aul dee Dinja passieeden en dise Tiet. Un Gott funk mie aun reed to moaken un wieda reed to moaken fa de Oabeit, waut hee haud fa mie. Un en de Kjoakj, wort daut entwekjelt wieda un wieda, daut wie jratre Leidaschoft kjrieejen äwa däm enne Kjoakj. Un äwa däm haft Gott et soo wiet jebrocht, daut wie nu de Hauptleidaschoft han enne Kjoakj. Un soo wie wellen daut fa am un siene Ea doonen. Wie wellen daut, om daut mea Menschen am kjanen lieren. Un trigj no dit, waut fa mie soo wichtich wia, dise perseenelje Jemeenschoft. Daut es waut ekj well han, waut aundre Menschen han. Jo. Wiels ekj weet dän Unjascheet, waut daut fa mie jemoakt haft, en perseenlichen Gott kjanen. En Gott, waut actually waut Rum jeft aun krakjt mie. Krakjt soo, jo. Un hee deit soo krakjt fa jieda een von ons. Un daut es uk een Ziel von dit Programm, waut wie hia vesieekjen met to brinjen, es daut woo veschiedne Menschen de Kommunikation met Gott han, ooda dicht bie am sent. Un daut daut mucht junt, waut wäa emma ons kjikjen deit, ooda toohieren deit, daut jie kjennen uk soo aunjestekjt woaren. Jo. Läst de Bibel, ooda finjt, ooda hieet de Musikj, waut junt halpen deit, ooda finjt irjentwoo waut, waut junt aunstekjen deit, daut jie kjennen uk enne Jemeenschoft met Gott aunfangen. Krakjt, daut es soo wichtich, wiels daut moakt soon grooten Unjascheet em Läwen. De Dinja, ekj hab mie maunchmol jefroacht, soo de Dinja, waut ekj doo, de goode Dinja, waut ekj doo, soo aus Bibel läsen un bäden un sinjen un Kjoakj foaren un Menschen halpen. De goode Dinja, waut ekj doo, wuawäajen doo ekj dee? Doo ekj dee bloos wiels ekj hab eene List han, wua, un dit sent Dinja, waut een Christ saul doonen, un ekj well je doch uk een Christ sennen, soo dan saul ekj dit doonen? Ooda doo ekj daut, wiels Jesus siene Leew aun mie es, un daut drift mie, om de Dinja to doonen? Ekj hab doa maunchmol een Biespel von jenomen, soo aus ekj un miene Fru. Wie han eene goode Jemeenschoft, wie sent ons goot unjarenaunda. Ekj well miene Fru deenen, nich bloos wiels doa es eene List han, wua daut sajcht, Mana sellen soo dit sennen fa äare Frues. Ekj well äa deenen, wiels ekj äa werkjlich goot sie. Un see well han, daut ekj äa deen, wiels ekj daut werkjlich well doonen ut Leew. Jo, nä. Ekj jleew, daut es een bät soo aus et tweschen ons un Gott es. Un ekj jleew, daut es uk dan, wan eena daut erfoaren kaun, waut Gott es, wan hee daut nich opp dise Wies sitt, nich wan daut een Mott es, wan daut een Kjennen es, een Wellen, un eena rant no daut, waut een no aunbrinjt. Soo, ea wie opphieren, kaust du dän Toohiera een Moot moaken, daut Wuat jäwen? Jo. Ekj wull bloos wada sajen, ekj well junt Moot moaken, hat eene perseenelje Jemeenschoft met Gott. Hee well. De Bibel sajcht, daut Gott roopt ons aun. Hee well ons noda holen no am. Hee well dise Jemeenschoft han met am. Ekj kjikj maunchmol trigj no, soo aus de Welt aunfunk, un Gott muak de gaunze Welt, un dan muak hee Adam un Eva. Un daut sajcht, daut Gott kjeem jieda Owent, hee kjeem em Goaden nenn. Un hee jinkj met an derch dän Goaden un haud Jemeenschoft met an, vetald met an. Un daut es een Bilt von waut hee met ons vondoag well doonen. Ekj weet, wie kjennen am nich met onse Uagen kloa seenen, oba de Jemeenschoft, waut de Heilje Jeist met ons well han, dee es krakjt äwareen. Un soo, wan wie Tiet nämen toom bäden un toom sinjen, dan sinj wie to am, wie han eene Jemeenschoft. Wan wie bäden doonen, et es nich bloos daut wie räden doonen, oba wie horchen uk, waut Gott to ons to sajen haft. Hee rät to ons opp veschiedne Wäaj. Ekj well die Moot moaken, daut es nich een Dinkj, waut eene onmäajliche Sach es, ooda een Dinkj, waut bloos fa Prädjasch es, ooda Jesankleidasch, nuscht soo waut. Dit es een Dinkj, waut Gott fa jieda een von ons well han, aus siene Kjinja. Un soo, de ieeschte Staup es ons, wan wie am aunnämen, jleewen, dan kjrie wie dän Wadajeburt, woa wie Poat von siene Famielje. Un dan läw wie en dise Jemeenschoft met am. Un ekj weet, daut klaupt nich aula von dän ieeschten Dach aun, oba wie wausen en dit. Un soo, Gott well daut fa die, du kaust daut han. Un daut woat een Unjascheet moaken en dien Läwen. Daut woat die oppfellen un dan kaun von die de Leew, Gott siene Leew, kaun die äwaschälen un no dän Näakjsten schälen. Un daut du dän Näakjsten kaust Leew bewiesen un dän halpen un een gooden Unjascheet moaken fa Jesus opp de Welt. Doa kaun ekj bloos een grootet Amen to sajen. Amen. Jo, ekj frei mie, daut du soo met soo väl Passion un Schwung un Leew un Krauft Gott deenen deist, daut du soo fa am läwen deist. Mucht Gott die uk säajnen, uk diene Fru, diene Kjinja. Dankscheen. Mucht Gott Lebenswasser säajnen, daut Menschen kjennen hia dise Jemeenschoft erfoaren un uk kjrieen un uk wausen en dee. Soo, fa mie wia daut een sea grootet Scheengonen, daut ekj met die räden kunn. Jo. Dankscheen doafäa. Dankscheen, fa mie uk. Un mucht Gott die säajnen, Steve uk, un mucht Gott uk die säajnen, leewa Toohiera. Bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Dankscheen, daut du vondoag doabie wieescht. Wan du Froagen hast, waut metdeelen west ooda een Zeichnis jäwen west, dan schriew ons em WhatsApp no Meateeken 591 77 88 44 79. Ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@fcc.org. ekjran@gmail.com.